Selamat pagi, selamat beraktivitas teman-teman ojol Rawangun, Jabodetabek dan sekitarnya. Mari kita coba peruntungan kita hari ini apakah lebih baik dari kemarin. Kok delay begini suaranya? Paketannya kali ini, paketan datanya kali ini kurang nih, jadi lemot. Tes. Selamat pagi. Masih delay gak suaranya? Tes. 1 2 3 1. Kita lihat gimana order hari ini, apakah ramai untuk para customer.